Fel chi gyd yn gwybod, Ryan Giggs yw rheolwr newydd tîm Peldrod Cymru. Lot o ymgeisir wedi trio am y swydd gan gynnwys Osian Roberts a Craig Bellamy, ond Giggs cafodd y gig, a dwi'n hapus gyda'r penderfyniad. Mae ganddo fe'r proffesiynoldeb, yr urddas a'r profiad sydd angen ar Cymru i ysbrydoli'r chwaraewyr ifanc yma, megis Ben Woodburn, Dave Brooks, Ethan Ampadu, sy'n dod trwyddo ranks ar hyn o bryd. Rhaid cofio iddo chwarae 963 o gemau un o glybiau mwyaf Ewrop, Manchester United. Sgorio 168 o goliau ac ennill 34 o dlysau. Roedd Giggs hefyd i'r ennill 64 o gapiau dros i'w wlad. Felly wedi ddim wedi chwarae gymaint o gemau gyfeillgar a bydde ni y Cymru wedi hoffi fe gwneud, ond bob tro oedd yn chwarae ar y ca, wedi wystod roi 100-100 a wystod roi 'di gorau i Gymru. Dim bai fe wedi ddim yn chwarae'r gemau cyfeillgar anyway. Sir Alex Ferguson oedd yn stopo fe ware, oedd yn edrych ar ôl Giggs ar gyfer gemau Manchester United. Ac wrth gwrs, pan wedd Cymru chwarae'r gemau rhagbrofal ar gyfer Cwpan y Byd ac Euro, wedd Giggs ar gael i ni chwarae, a bob tro oedd yn chwarae, wel bob tro ni'n gweld yn chwarae, wedi rhoi 100-100 a bron i fe cael man of the match yn pob gemau fe chwarae i Gymru. 64 o gemau dros i'w wlad, wel, 65 os chi'n cynnwys gemau cyfeillgar nath y chwarae erbyn gemau Basg, a sgorodd e'r gol fuddigol. Hefyd, mi fydd yn gallu ysbrydoli'r chwaraewyr hŷn fel Gareth Bale, Aaron Ramsey a Joe Allen. Hefyd, mae enw Ryan Giggs yn enwog fyd-eang. Mae Craig Bellamy a Osian Roberts yn enwau dyn ni Cymru yn adnabod, ond wrth gwrs mae Giggs yn enw sydd yn mynd ar draws y byd i gyd, allan yn Euro ac hyd yn oed yn bellach byth eto. Felly mi fydd e yn enw fydd yn gallu gwerthu cynnyrch y Gymdeithas Peldrod a felly denu mwy o gefnogwyr i Gymru ac wrth gwrs ysbrydoli y chwaraewyr bitw bach yma sy'n dechrau chwarae Peldrod nawr. Mae pawb yn adnabod Giggs, penderfyniad cywir y Gymdeithas Peldrod. O ystyried hyn i gyd, mae Ryan Giggs wedi cyflawni lot yn ei yrfa chwarae, felly gobeithio nawr bydd gyda fe'r parch y chwaraewyr a fydd yn medru ysbrydoli'r chwaraewyr i chwarae'n dda dros Cymru. Achos ar diwedd y dydd, bydd y goleithiau ar y ca sydd yn bwysig. Ac i rai ohonoch chi sydd ddim yn hapus gyda penodiad Ryan Giggs, pawb bydd o tsiolydd fe nawr, achos bydd y goleithiau ar y ca sy'n bwysig gyda'n gilydd yn y gryfach.